Salut à tous, une nouvelle vidéo aujourd'hui pour montrer l'accord si bémol et si bémol mineur pour les intimes BB et BBM. Alors, pour ce faire, nous allons utiliser ces quatre doigts pour l'accord si bémol, BB. Alors, pour le BB, on va prendre ce doigt-là et le poser sur la première case. Il faut faire bien attention à ce que ce doigt-là exerce une assez grande pression sur toutes les cordes. C'est un ballet. Et nous allons utiliser ces trois doigts qu'on va respectivement placer sur la quatrième, troisième et deuxième corde. Celui-ci, il va aller sur la quatrième corde. Celui-ci va aller sur la troisième corde. Et celui-ci, le petit, il va aller sur la deuxième corde. Et ceci résonne comme cela. Mais pour faire encore plus facile, nous allons prendre ce doigt-là, c'est juste cette petite partie-là, juste cette petite partie du doigt, et la placer sur les trois cordes, la quatrième, la troisième et la deuxième corde. On va faire bien attention que ce doigt-là appuie sur les trois cordes et seul laisser trois cordes pour rendre l'accord plus facile. Ce doigt-là peut être utilisé pour appuyer sur le barré et faire résonner l'accord plus mieux en fait, parce que vous allez exercer de la force sur le premier doigt qui est ici, et en fait c'est plus facile pour faire les enchaînements. Donc, et ceci, c'est le même son, sauf que vous placez vos doigts différemment. Pour le si bémol mineur, le BBM pour les intimes, on va prendre ce doigt là et on va le placer sur la deuxième corde, deuxième case. Ce doigt-là reste sur embarré sur la première, sur le premier cadre. Nous allons mettre ce doigt-là sur la quatrième corde, troisième case, et celui-ci sur la troisième corde, troisième case. Et ceci résonne comme cela. Voilà, ceci est l'accord si bémol mineur. Il faut faire très attention à mettre beaucoup de force sur ce doigt-là et sur ces trois doigts. Il faut que chacun de ces trois doigts ait une et une seule corde en dessous pour que l'accord résonne très bien. Avec beaucoup de pratique, je suis sûr que vous allez y arriver. Bon courage à tous et au revoir.